Khulumkha joto media phainairokno tei joto hasteni lukurokno. Norok saimano chini Bisramganj je Nogor Panchayat khlaina nai tongmani, aro chini ADC ni ha khobwi borok khlaina nai tongo, hwnkhe ah jaga borok chwng map thanmani, map rwi manya. Haiphano bongni je landmark rwmani, ah jaga chini Amtoli VC ni, VC committee ni je office, panchayat office, chini sub zonal office, IS rok khobjagwi, tei kwbangma jaga phaising chini ADC ni ha khobjagwi tongo. Tei by the way, abono karwibo tei kaisa borok jeta Borjola Gram Panchayat ni under o hwnwi nai chini BSF camp khlainani tabuk thangwi tongmani. Actually abo Chikonsara ADC village o se kwlaio. Aro je tongnai aroni lukurok bebak chini ADC ni voter rok. Hwnkhe tabuk je jagao borok BSF camp khlaina nai tongmani, ah jagani je joto rubber bagan rok prai 77 poribar ni borok rokni chini Tiprasa mamang borokni rubber bagan no tanwi nai, mane abono nawi ah jagano nawi nai je BSF camp khlainani nai tongmano. Obono chwng kwbangma 2024 ni July maso bo omo DM ni thani chwng kagoj rijak. Sei somoyo borok chwngno kok rijak, omo hai jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng omono naiya hwnwi nai. Phiyaba tini atomsa hothat khe thangnai 10 tarigo borok, 11 tarigo hothat khe hai hai demarcation ni bagwi nai phainai, nai phainai, motamuti final hwnwi nai borok chini amchaini Chikonsarani lukurokno sai kwlangkha. Abono against khlainai, abono protest khlainai, bishes khe o duita no protest khlainai, khwnani simi ang Bisramganj DM office ni bwskango abo solution wngya sak jora sit-in demonstration khlainani thangwi tongo. Oboni bagwino norokno tini nugwi naharmani hasteni lukurokno koimung khwnani simi ang chengnai. Ang ani deherni thwi jesuk tongsak porjonto ang omono naraknani chesta khlai thangnai. Ang saimanya bwswk success wngnai, tobe ang boni bagwi moron pon lorai khlainai. Khwnani simi sit-in demonstration achuknai. O jaga ano kebo dagiya, o jaga keboni pressure kwrwi. Ang kha khlaikha, chwng onek kagoj tagoj rwlaikha, onek andolon khlailaikha, chwng oboni bagwi lama bo kasukha. Phiyaba chwng oboni kuno solution mayani bagwi, bishes khlai o duita no twinaino, o demand no twinaino, khwnani simi ang 11 tani simi DM office bwskango sit-in demonstration peacefully, aro kuno sound system tongglak, aro kuno bason wngglak, ang ah jaga achugwi protest khlai thangnai nirok babe oboni against o. Thanayo kisa swk swkang khana kha, bubagra thangwi koklam salaikha DM tai SDM bai salai. Abo pho to je solution wngna hwnwi je samani tabuk jora khe abo wngya da wngkha na abo twi. Kintu abo a dino thangmani pore tabuk jora borokni kuno chwngno teisa nung hojakya, aboni bagwi solution ni bagwi nai kuno kok sa horjakya. Haiphano proshasoni bongni process bongni choli tongthung, ang abo naiya, ang oro kebo mung than nangya. Ani kok khe hai se, Sipahijala district o jodi no BSF camp no khlainani nangkha hwnkhe, nini phosol khlaijakya kwbangma jaga tongo, khali mane land tongo, sorkari nino kwbangma jaga kwlaijak tongo, ah jaga kuno rubber kaijakya, ah jaga kuno borok dokhol khlaijakya, amo hai jaga o wngkok khalaikha hinkhe chanai. Ang oro sorkarni against ya, ang oro Nogor Panchayat khlainani thang thani bo against ya, BSF camp khlainani thangani bo against ya. Kintu ah jaga borok ni jonbohul elaka o chini borok rok jeta jibika nirbaho khlai tongmani, jeta 100-150 bosor swkangno chini bap dadani amal thekeno ah jaga chini borok rok huk khlai phano simi dokhol khlainai je phai tongmani, ah jagano chwng tini muteino yakarna muchungya, yakarna rwjakya. Ar tumungno bo hai khe chini ha twrwk twrwk khe tini oro thupsa khwna o jaga thupsa hwnkha hinkhe chini ADC ni ha se khochorwi phainai, omo bobishoto chini teibo ha khochorwi phainai. Haini bagwi tabukno ang kha khlaio upojukto somoi omono protest khlai narwknani bagwino a kha khlainai ani bisingni theke ano ani bwkha kha chongkha, haini bagwi khwnani simi ang saichungno achukranai lukurok. Logi rwkhe ba rwkha, rwya khe ba rwya, phiya ba ang le boni bagwi nai khwnani simi nai achuknai hwnwi nai decision nakha. Tei ani formalities tini ang information ri rwkha, SP no, Sipaijala SP no information ri rwkha, tei a jaga khwna ani moncho wngnai, a moncho o achugwi ang khwnani simi choba chengnai, chini ha protect khlainani bagwi nai, chini ADC ni hano narwknani bagwi, rokha khlainani bagwi nai. Sir, nwng khe aro DM bwsa saichungno achuknai tei lukurokno tei logirok abo hairok. Ang saka bole ang saichungno ang decision nakha, ang saichungno achuknai, lukurok logi rwkha hwnkhe ba lukurok logi rwi mano, ang lukurokno logi rwdi bo hwnwi saya, logi ta rwdi bo hwnwi saya, abo lukurokni bepar. Hai phano amchaini borok rok bo kok sanai, ang khwnani simi achugwi tongo hwnwi ang borokno janogwi bo rwnai.